Ағайын таласып ал шашуыңнан, ақ сәлем осы болсын жақыныңнан. Ассалаумағалейкүм аталарым бір ауыл тәлім алған ақылыңнан. Ақ жаулықты аналар бармысыздар, құттықтаудың келгенде сәті жылдам. Бүгінгі бұқар менен Шортанбайдай тек тұрбақ туатұғын жатырынан. Ассалаумағалейкүм ағаларым бес тасау жуасыған тақымыңнан. Бар мекен әзілдесер жеңгелерім қолдары тимей жүрген асығудан. Ағайын наурызың құтты болсын, дәм татқан алысың мен жақыныңнан. Мың жарым жылдан астан тарихы бар наурыз сенің халқым асыл мұраң. Қазақтай ел жоқ шығар қазанға жеті түрлі дән салып, көже жасап досты гүл дұшпаныңа татырылған. Көктемгі төлмерекең құтты болсын, қонақтар ойдан қырдан шақырылған. Палуандар күрессе, күрессе бозгілемде батырың анықталып батырыңнан. Шапқан күлік шаңдаса көмбеңізді қызықтың туғаны ғой сәті жылдам. Аса қарып сіздерге дұғай-дұғай сәлем айтты орналасқан тура жүз шақырымнан. Әз наурыз қош келдің ортамызға, ақ сәлем қабыл алғың ақын ұлдан. Әгегәгім, әгегәгім ай, ақынның болу керек жыры мықты, жырлайық ұлы тұлға ұлылықты. Шортанбайдай ақынға 200 жыл болсыншы, 200 жылы құтты. Өз тұсында айтыстың майталманы, табан асты сөз тауып суырыпты. Әуезіп зар заманы деп оны атасы егер бойына сіңірген ғой ұлы күшті. Айтыста қарсыласын қаңғақ сатып, апшысын қара сөздің қуырыпты. Айтыста қарсыласын қаңғақ сатып, апшысын қара сөздің қуырыпты. Пенді өзінің өлір жерін білмейді ғой, бұл енді баршамызға ұғынықты. Кіндік қаны тамған мен оңтүстікте мәңгілік жатар жері, біздің шет ауданнан бұйырыпты. Әгегәгім, әгегәгім ай, қош келдің ерке қали қарағым ай. Жұбымсың бермен қарай таяғың ай, жақында ұбытыға тапсырасың жақсы ма оқып жатқан сабағың ай. ұбыты бұлар үшін ұлы отан соғысындай, ұлы отан соғысыңыз таядым ай. Жұтқаның темір таудың көк түтіні миыңызға бірдеңе барадым ай. Өз ашыған миыңды онан ары ашытты ма білім министрлігінде Сағадиев ай. ұбытыға шоу-бизнес әлемі кіріп кеткен бастаған Есентаева баяның ай. Сиымси Сайлаубекте кіріпті бір оқулыққа, бұл не деген ағайын жаңалық ай. ұбытыда Сайлаубек кеп қалар деп жүрсің бе жаттап өмір баянын ай. ұбытыдан алып қайт 140 бал нұр жаусын деп тілейін талабың ай. Ағайын темір таулық балаң ерке қали балаң келді, қол соғып қарсы алғайсың ағайын ай. Әгегәгім, әгегәгім ай. Ай сұрайлым мекен болса нақ керегің, тезірек Қарағандыны тап дер едім. Ассалаумағалейкүм құнарлы өлке, сен қашан ақындарға жат боп едің? Дүбірдің ортасына орныққанда жолымнан жолықпасын әттегенім. Сақадай сай саңлақтар сапта тұрса, сарқылғанша күшімді сап көремін. Аузын ашса жүрегі көрінердей ағайын көңіліңді пәк дер едім. Осында түсіп жатса ақ жолымыз, төбеміз көкке жеткен сәттер едім. Оқылса таусылмайтын кітаптайсың, жазылсаң таусылатын дәптер едің. Тағылымды тарихыңды ақтарғанда шежірелі шертпелі шақ көремін. Келешек күндеріңнен шаттық көріп, болашақ бағдарыңнан бақ көремін. Теміртаудан арқалыл атым бұрды, тәмәмелге төгем деп тәттілеңін. Айбергенов атамыз айтқандайын, жанам деген жүрекке от беремін.
Құлагердің шабысын сен үйреттің, Аханнан аумай тұғын бап керелім. Қысын десең егерде наурыз айтас, шайырға керек боп тұр шап дегенің айы. Айыз дейтін қар өлеңнен ептілікті, шайырлар шайқасуға шеп құрыпты. Жұбымды тауып берер жеребенің, ішінен сақтасындай кепті мықты. Ауыл аймақ үйіші аман бөзі түгел ғып бағып отқан төрт түлікті. Тіліңе тиек еттің ұбытыны, дейтұғын мұйымызды жеп тыныпты. Баян есен тайвада ішінде жүр шоу бизнесте шығарған боқ былықты. Оны қойш сайлау бекке не жоқ деймін, шайтан сумен көрсеткен көп қылықты. Осылардан оқушы үлгі алып жүр, оқулықта жүрген соң боп күдікті. 125 сұрақты 140 қып басымды тау мен тасқа соқтырыпты. Ай сайын сынақ тесті тапсырамыз, мұйымыз боп шығар деп епті мықты. Әрбір тест 450 теңге тұрат, демесек те оны біреу жеп тыныпты. Қазіргі ұбытының тұрқосындай руханияттан жоғалтқан реттілікті. Ой, сақтасын сен мен үшін уайымдама, ініңіз дайындалар бек білікті. Өтпесем өлмеймін ғой, өнерім бар, жаратқан мен өлеңге тоқ қылыпты. Бұқар мен Шортанбайлар мектепсіз-ақ даралы дәрежеге жетті мықты. Айтыс қусам қолдайтын халық бар ғой, баптаған жорға менен тек күлікті. Өнермені ешқашан өлтірмейді, осыны Еркеғали дөп біліпті. Білімнің тереңіне жету үшін жырымның кемелдігі жеткілікті ауайы. Ай, құлағын біздер үшін елғымдардай, жаңалықты айтатын тең біл бар ма? Жақында олимпиада болып өтті, Корея қарлалаңды кен құрғанда. Қоржынға әзер пәзер қола түсті, ағайын алтын күтіп бел буғанда. 4 жыл бұрын олимпиада Сочиде өткен Денистен қола алып көндім барға. Осы жолы қола алып Юлияғы зорыққан, көңілімізді зор қылған ба? Жарайды, құтты болсын жеңістерің, олимпиада отқандай болдыңдар ма? Бірақ та арғы жағын кім ойлайды, бергі жаққа көңілін ел бұрғанда. Мемлекет төгіп тұрып ақша бөліп, олардың олжаларын кем қылған ба? Киімдерін сықитып кеседағы намысқа тырыс алмай жер қылған ба? Алланың қалағаны осы болды, сондықтан осы жайтқа ел болдан ба? 4 жылда бір өтетін бұл жарыстан 4 медальді алмадық ең құрғанда бай. Күн туғанда көмбеде көсілуге, шабандар құмар болмас шешілуге. Бұқар мен Шортанбайды жырлаймын деп, ақындар өз бағасын өсіруде. Марқаятын жағдайды мен айтайын, көп адамның өзгертер шешімінде. Біздің облыс Бұқарды биіктетіп, арттырды асқақтаудың өсімінде. Жыл сайын Бұқар екен сайыс өтет, үлесін қосып жатқан ғасыр үнге. Қазыналы Қарағанды облысында Бұқардың ауданы бар осы күнде. Осыны тізіміңе түйреп алғын, тұрарлықтай дүние ғой расылуге. Атырауда Шортанбайдың ауылы бар, емес ол бұл облыстың қасы мүлде. Ауылы болған менен ауданы жоқ, жолын тауып жасайық рәсімінде. Сақтасын Асакаровкадан келіп тұрсың, орысшалап атаған есімінде. Әкімің қол қусырмай іс бастаса, өрге қарай домалар тасы күнде. Тәуелсіздік алсақта атауы сол, сақтасын іздеп көрші тәсілінде. Дегендей бодандықтан рет бұзып қал, жансың ғой жырдан көрген көп қызықтар. Ақын болсаң төреңе төтелеп айт, шайыр боп шындық айтып шеп бұзып қал. Расында бұл ұсыныс ұтқыр боп тұр, сон санаңның саңлауына өткізіп қал. Ауылыңа Шортанбайдың атын берсен, осыны әкіміңе жеткізіп барай. Дедің бе мына мені желкелейін, әкімге мына мені қарсы қойып, Еркеғали деді ғой еркелейін.
Мына менің әкіміме еркелеме еркелесең, әкеңе еркелегің. Ауданның әкім емес, облыс әкіміне дәт айтамын, тыңда мені ерке қалы еңселерім. Асакаров ат орыс болған соң ба, орыстар жаулап алған, мына менің сөзіме сенсең елім. Ауру қанасында дәрігердің барлық орыс тарайғанын көресің кең чекенің. Алла берген тілім мен ауырған жерімді жеткіз алмай саусағым менім дабау көрсетемін. Үш мектеп бар десеңіз екі орыс білемін, қазақтану бізгәлі ерте екенін. Бір қазақ мектеп бар десең жартысында тақ орыстар осыдан ақ көптігін өлшекерім. Орысша көшелерді алып тастап орынына Бұқар жырау Шортанбай Қазыбек би Әли қандай тұлғалардың есімін енсе деймін. Осылай мен әкімге дәт айтамын, айтаға ой, әкімім осы айтысты көрсе деймін. Орыс тілі мәңгіге жойылсыншы, жеті қабат жер астына көмсе деймін. Қазақтардың мұңзарын айтып келіп мен мұнда сақынада еркелеймін. Шортанбайдың есі Асакаров есімін алып тастап атына Шортанбайдың берсе деймін. Ал енді ризасың ба ерке қалиым, сен едің қасымдағы еңселерім. Дәт айтқан ақынды көрді ғой ерке қали, істеген әкімді де көрсе деймін. Әгегәгім әгегәгім домбырам сен де қосыл жыр жазарда, ағайын ақиқаттан құр қаламба. Бүгінгі телеарнаңда былығып тұр тілге тиек болады ау жырлағанда. Шетелдегі тоқшауды бізге келіп көрсетеді, дайын тұр ұлттық рухыңды ұрлағанға. Біреудің қансықтарын бізге келіп таңсық қылады, ішінде ештеңе жоқ үлгаларға. Мысалғы қалаулым деген тоқшау 5-6 қыз отырып ап маманы байтау алмай шулағанда. Сонда біздің ағайын келер ұрпақ осындай тек сіздерден үлгалар ма. Үндіменен Түркияның кинолары дайын тұр ғой қыз келінше уақытын ұрлағанда. Қанша қыздар қысқы юбка киіп кетті еліктеп корейский киноларға. Шаштарын өсіріп құлақтарына сырға салып кетті ғой еліктеп ау ұл балаңда. Әншінің әншілер әлемінде де әлегі көп, кей әнді ұяласың тыңдағанға. Мысалы Найынты Юан деген бір тобың бар, күлкілі болып жүрген күллі адамға. Шаштарын өсіріп қызыл жасыл бояп алып құлақтарын толтырған сырға. Жыртық жыртық киіммен шыға салып биге басады, осы түрі ұқсайды шынды адамға. Осында есе соқты көрген кезде зар боласың Бұқар мен Шортанбайдай тұлғаларға. Дәстүрлінің далада қалып барады, осыны көтеретін тұлға бар ма. Жердегі жұлдыздарға қарағанда, көктегі жұлдыздарға қарағанда, жердегі жұлдыздар көп бұл қоғамда. Ашық шашық сахнаға шығып жатыр шіркін ау қызың менен ұл балаңда. Ұялмаған әнші деп айтушы едік, ұятсыздың бәрі әнші бұл заманда. Әгегәгім әгегәгім ай әй бұлай көт інім ау көтермесін көкке басын. Бұл күнде бұл ерке қали асаба ғой, адамдай істемесе аш қалатын. Білім қуған ерке қали той қуып жүр, бұл күнде тойға салды қасқа басын. 12 дәптерге болмай жүріп бір тойда 120-дан басқарасың. Келіннің бет ашқанда 5-10 мыңнан ақша түсі бақырайған, қос көзің шоқ болатын. Шырпыдай мына шибут кетеді екен той қуып, қала кезіп кешке жақын. Түніменен шудың бойында деп шуылдатып би билеп кәрі жасқа есті аласың. Бақырайған қос көзің сығырайып таңертең мектеп жақты бетке аласың. Әгегәгім әгегәгім ай ай сақтасын өлеңіңнің шеті бар ма, өрілген өтіргіңнің реті бар ма. Елді алдап маған жала жауып отыр, тілсегер қан шығатын беті бар ма. Бір ақ рет тамада болып көрген бір жігіт қысылғаннан шақырарды. Директормен ақша тауып жарыспаймын, ағамның бұлай айтар хақы бар ма. 100 грамм жайлайтқаның артық енді ойынан күнә тауып қатырар ма. Ағасын мұндайыңды қойсаң сен ұялмайсың ба өтірік сапырарды. Асаба болса маған не болыпты,
Ұлы тойда ұлы сөздің ұяты бар ма? Тілеген аға қазір тамада ғой, аузында жүр көзінде оты бар ма? Айт ағамда талай тойды басқарған ғой, сондықтан сөйле алдынан өтіп алды. Солардың артынан мен жүремін ғой, тура жолдан тайқымай бекіп алға. Өзіңнің қолыңнан түк келмей жүр ғой, сөйлегін мына маған жетіп алды. Жұмыссыз жүрсің қазір үй күшік боп телміріп отырасың экранға. Біреудің талантына тесе бермей, бір күрек тауып алсай екі қолға бай. Ай, тарихым тұлғасы мен толыққандай, Бұхардың дәрежесі аныққандай. Осындай іс-шаралар көп болған соң, бабамның не бергенін ел ұққандай. Жыр тізгінім бергенде бір тосылмай, жайғасатын таңымды қағып таңғайып. Ел билігін жырменен жөнге қойды, ешкін қазір табалмас бағыт тондай. Бұхардың жырларынан оталғанда, Абылайдың рухынан жау ыққандай. Ал қазіргі шенділер осындай ма, олардан бар дейсіңдер қауіп қандай. Мінберлерде шіреніп тұрадылғи, бейне бір оның сөзін ел ұққандай. Олардың тілдерінде айтып берет, орыстарға тәтпіштеп толыққандай. Талдаймас бұрын тілін меңгермей ме, әйтпесе жұрт олардан жалыққандай. Қарындарын сипалап тұра бермей, орындарын босатсын мән ұққандай. Ақбасты депутаттар түспейт тақтан, жұртта аяқтан отырар шалып қандай. Бұхардай олар ешбір бола алмайды, ақыл кеңес айтатын барып қанғай. Сол бабамды еске алды алаш бүгін, жастар үшін бұл да бір ғаріп қандай. Қаймана қазағымнан айналайын, мен үшін абыройың алып қандай. Қарт бабамның мәңгілік аты өшпейді, қазақтай бағаналы халық бардай. Ай, сырт көзге көрінесің жайдарылдай, кім біледі бірақ та ойдағыңдай. Басқала Астанада оқып жатсың, сол жақта өтіп күн мен айларыңдай. Қалаңның аты дардай болғанымен, мамандық таңдаудан бұл әй жаңылдай. Ағайын бұл сақтасын электрик, одан көрі жақсы ғой қой бағудай. О, электрик екенің көрініп тұр, айтып отсын қайдағы жайдағыңдай. Шаштарыңды үрпейіп жатпайды екен, тоққа түскен тауықтың айдарындай. Көп үйдің тоғын үзіп кетіп жүрсің, қарамай кедейің мен байларыңдай. Ай, бірақ бұл сақтасын ашуланса, білмейді не істеп не қойғанындай. Айтыста інісінен ұтылып қап, дайындап кеп жүрмесін сайманындай. Біз мін жақты ән салып отырғанда, бұзып кетіп жүрмесін тойларыңдай. Аған мен не дейін әй ағайын, өзі бір мамандық иесі болмаған соң көрсетіп қойғанын ай шалағайын. Ия, дұрыс айтасың, тоқ қиярда мен әсте бай кедейге қарамаймын. Біреулерше шұқ сүйіп кедейлерге, байлардың табанын жаламаймын. Тауық деп мына маған тауық, тоққа түскен тауықтай деп тисе берме, олай болса мен сені аямаймын. 380-ге қостам өзіңді өзің тауа алмай қаласың ғой, жарайды мен бір жолға аялайын. 220-ға соқтырсам да дейін деп отырсың ғой мамалайын. Рахмет, Алла разы болсын, қазылар алқасынан сондай пәрмен келіп жатыр. Барлығы өзіміздің шәкірттеріміз, өзіміздің баласымыз, сондықтан сен қоя тұр деп айту бізге де оңай емес. Дегенмен екі ақын жақсы өнер көрсеткен шығар, халқым соған бағасын берсін. Қазылар алқасы айтысты бастаған сақтасын сол жақтағы Асакаров ауданының ақыны 37-48 Еркеғали Бекболат Теміртау қаласының ақыны 18-69. Рахмет.